1 minute, standby. Maray na aga po sa Gabos. Welcome po sa tuyang virtual press conference na ginigiyo po ngunyan sa conference room kang Sepio. Mga kaibanan ta po ngunyan na pagkaaga, ang sa tuya pong alkalde, Mayor Nelson Ligacion, siringon po si Dr. Butch Borja, ang pabayo kang City Health Office, para po tawan kita kan mga updates kan sa tuya pong mga aksyon na ginigibo kan gobyerno lokal asin kan mga yaon po sa healthcare service para po digdi sa COVID-19. Unfortunately po, ang sa tuya pong infectious disease specialist kan Bicol Medical Center na si Dr. Joby Ranyola, dahil po kita makaibahan ngunyan, anin huli po tayo pong daily meetings na ginigibo sa Bicol Medical Center para po sa saindaman na regular na updating and monitoring. So para po sa iyang opening statement, Mayor Nelson Ligacion. Thank you, Allen. Good morning, Tabi, Doc Boots Borja, ang makakaibanan ta po ngunyan. Sa gabos po na nagdadalan, maray na pagkaaga.
So, importante pong gayo ang pag-uulayan ta po ngunyan. May kinaaraman po siyempre sa laban ta kontra coronavirus. Dr. Butch? Mas marinaga po, ang manungod po sa pagpaabot sa Indo, sa pag-monitor ng gabos pong PUMs, sa PUIs po, nakarili ang opisina ta. Hopefully po, pagtalamangan ta ini. As in, kung pwede po, number one po request ko dyan, mag-stay lang po sa loob ng harbor. Okay. So para po itawan po kita kan maninigo na mga informasyon manungod po sa tuya pong PUIs and PUMs, Mayor Nelson Ligacion. Okay. Inuton ko po itong manunungod po sa duwang facilities na handa ta asin igwa na po nagagamit. Manunungod po sa PUM quarantine areas. Ang ginagamit na po ngunyan iyo po itong yaon sa Pakol, ang Pakol Elementary School. Asin sa ngunyan, igwa na po kitang 11 PUM na naka-house, matatagpuan, asin yaon na po ngunyan duman sa Pakol Elementary School. Ini po si mga hali sa Metro Manila, hali po sa ibang lugar na daita na po tinugutan na magdiretso sa kanya-kanyang harong. Igwa po duman 24/7 na clinic tig-establisar with 2 medical teams, igwa pong sarong nurse asin duwang BHWs. Si Dr. ta po sa Our Lady of Lourdes Infirmary sa Carolina is on call to attend to medical needs of PUMs. Si usual provisions na kaipuhan po ni Daduman, provided na po. Even prior to that, si fogging and disinfection were previously conducted. Igwa man din po duman na security na kaag po kita. And likewise, si mga PUMs, igwa pong nare-receive na pagkakan, regular na dinadara po duman, pagkaaga, udto, asin banggi. In other words, si logistical requirements po sa Pakol Elementary School para sa mga nasabi na pong PUMs are all provided by the city government of Naga. Aside from Pakol Elementary School, igwa man po kita nakatagama na duwa pa pong quarantine areas in the event na kaipuhan po talaga siya. Igwa po duman sa Pakol Sports Complex, asin siring man sa may sarong building po duman sa may City Nursery. Now, with respect to PUI quarantine area, base po sa pag-aadal, base po sa recommendation kan sa tuya po mga health officials, minarahayta na ang gibuhon na quarantine area for PUIs. Alagad ito lang po yan na nagmamanifest po ni mild symptoms. Ano po? An sa tuya pong Coliseum, Jesse M. Robredo Coliseum. Nakahanda po ini na mag-akomodar nin 176 patients. Pero ang naihanda ta pa lang po para sa 30 na pasyente. Daiman po kaya kaipuhan, nagabos na po ihanda si 176 considering na mayo pa man pong pangaipo. But given the fact na nagkaigwa na po kita nin confirmed case of coronavirus days ago, tig-activate na po si prescribed actions that have to be undertaken, and kabali na po kayan si pag-establisar nin sarong PUI quarantine facility. So 30 patients can be accommodated in the area. May dagdag ko po ining manunungod sa status kan PUM as in PUI.
Ang total PUI tapo puon kan magbungkaras an krisis inabot na po sa 3,897. Pero sa numero pong ini, ang nakakumpleto na po nin quarantine na sa 2002. In other words, mas diit na po si numero kan kaipuhan pang magkumpleto nin quarantine. 1,895 na lang po yan. Pag-abot man po sa PUI per Dr. Butz Borjas record, igwa po kita ang total of 14. Alagad ang 13, gabos na po yan nag-negative. So kung ang gusto sabihon, saro na lang pong PUI ang binabantayan ta. Itong manunungod po duman sa sarong pasyente, 30 years old female, araat yan, tutukaron ta po ini, gusto kong mas igwang focus sa pagtukar, pagbareta, discussion about this. Ta importante pong gayo ini. So, iyan na muna siguro yan. Para po sa mga frontliners, and sa tuya pong task force frontliners had already secured a total of 100 rooms courtesy of our partners accommodation institutions. Kabali po dyan ang Sogo Hotel, ang Biscast Hostel, ang Naga Easy, Sampaguita, Prince E. Sams, H&A Hostels, and some anonymous accommodation partners. Minarahay ta po na an sa tuya pong mga health workers. Matawan na nin sarong marayrahay na accommodation establishment sa digdi po sa Naga. Lalong-lalo na po itong mga naka-star sa luwas po kan sa tuya pong syudad. Likewise, igwaman po nakatagama sa Sainda na shuttle service provided also by our partners. Kabali po dyan ang Ateneo, ang Naga College Foundation, and Siringman po ang UNC. So, bako lang po si accommodation kan sa tuya po mga health workers, mostly of whom are employees or connected to the Bicol Medical Center. So bako lang po si accommodation ang ipoprovide, kundi siring man si shuttle service po ninda from their place where they will be accommodated, where they will temporarily stay to their place of work. So, yan, Allen. Si Panghuri po siguro natutukaran ta itong manunungod po duman sa pasyente, 30-year-old female na nagpositibo po sa coronavirus. Mas maray siguro na si Doc ang manunungod po sa bagay na ini. Doc Borja. Balikan na pig-release po si result ka to itong sa 30-year-old female na positive po sa coronavirus. Naka-hold na po siya, naka-confine na sa BMC. And then itong repeat na swabbing niya po na kinonduct the other day, kabali na po itong lola na yun po nag-aasikaso, nagbabantay siya sa hospital. Glad to say po na negative na po si mga results ninda. Kaya po yan, April 1. Yun na po si latest na result duman. Kaya hopefully po by today, ito pong patient na 30-year-old, i-discharge na po yan sa BMC. Ayan, so good news po yan. Ano, Good Doc? news. No? Po. Good news dahil ito pong inot na kaso na pasyente na nagpositibo po sa coronavirus. Matapos po ang second testing, swab testing,
Matapos po na isumiter po yan sa RITM, ngunyan nakareceive po kita nin Bareta na nag-negative na po base po digdi sa dokumento na sa tuya pong na-receive. COVID-19 viral RNA not detected. Gusto pong sabihin, negatibo na po siya sa coronavirus. Kaya good news yan, Allen. Doc Butch Borja, salamat. Aram ko po na nasibot po ang opisina ni Doc Vito Borja sa contact tracing, pag-check ka itong mga tao, mga persona na nakaibanan, nakasalamuha, kan pasyente pong ini. And per information reaching our office, nagluluwas na mayo man ano man na symptoms itong mga POMs, itong persons who had came into contact with this patient na nagpositibo sa coronavirus. So yan. Mayor, given this information na negatibo na sa tuya pong nagpositibong pasyente, and si sa iya pong lulahon, ano na po ang lockdown kan gobyerno lokal? Okay. Actually, kasuod pa pig-uulayan mi po ni Dr. Vito Borja. And ngunyan, pig-clear ko po sa iya. Considering na nag-negatibo na po sa coronavirus, ini pong 30-year-old female patient. And considering man po na ini pong pasyenteng ini i-discharge na po ngunyan na aldaw sa BMC. Asinin huli man po matapos si monitoring na ginibo po kan opisina ni Dr. Butch Borja, nagluluwas na may man ni man na symptoms involving those persons who came in contact with this female patient. And matapos na maaramanta po na itong required 14-day extreme community quarantine na pig-oobliga kan gobyerno nasyonal, naglampas na, natapos na. Sa tuya pong isinusugo, asin tulos-tulos, na i-lift na po itong total lockdown. Ito pong extreme community quarantine dyan po sa Sister Therese Subdivision, Concepcion Pequeña, Naga City. So mayo na pong total lockdown dyan po sa Sister Therese Subdivision. Pero daiman po hindi nangangahulugan na mayo na pong quarantine. Taang nilift lang po an extreme community quarantine. Mabalik po siya, ibababa po siya duman sa enhanced community quarantine. So following also the protocol, the guidelines of the Interagency Task Force. Ayan. So in connection po kay ni Allen, as in Doc Borja, even before the start of the virtual press conference, nagsugo na po kita, sinabihan ta na po si Mr. Rene Gumba, ang sa tuyang incident commander kan IMT, na i-lift na si extreme community quarantine. So good news man din po yan para sa mga taga Sister Therese Subdivision. Per information, Mayor, the incident management team nagpuunaman po sindang magtanggal kan sa tuya pong mga barikada duman sa Sister Therese, and ongoing po ang pag-implement kan order kan sa tuya pong responsible official si Mayor Nelson Ligacion sa tuya pong incident management team. Okay. Mapasiring na po kita, Mayor, sa mga nakaantabay sa mga kahaputan po sa tuya po mga pag-iriba sa media. Iga pong mga kahaputan na pinaabot na po sa Satuya
puun pa kan so bago sudma last night manungod po sa tuya pong press conference ngunyan. Siguro po inutong ko po ning hapot ni Boy Reyta kan DWOS 103.9 Boom FM and GMA 7. Nasimbagta na po kung si kamugtakan kan pasyente. Kumusta da po ngunyan Doc ang sharing of information between the Bicol Medical Center and the City Health Office. Manungod po duman sa mga persons under investigations and kung iga po ba da ang constant sharing of medical information. Sa ining ko po ngunyan, since nakaiga po ning dialogue na si Mayor Nelson with the staff po ng BMC, so in-expect po na aside po sa pagpadala kang report sa central office ng DOH, ma-provide na naman kita para at least sabay-sabay ang monitoring, makaka-prepare kita kan dapat contact tracing kung nakaipuhan.